Ki hoise? Ki hoise? Ki jane, achanak ahi ase. Tumi yate kile khara kuri ase? Moi khushi ase to. Are? Iman osor ahi ase tumi. Ki 220 Pulsar cholai ki iman phatani kuri ase tumi? Tumi yate kon sa notun ase? Are, jealous kuri ase? Kuri ase to. Are, mota ase to, maybe. Na maybe. Cha. Mary! Mary! Ki hoise? Ki hoise? Apni purse kile ase tate? Etu moi la ase to. Thank you de. Are, age te poisa nai koa manu sikal kor khai de. Koi thaka maiki etu ase. Are, Hornet te tai ekla ki kura? Moikhan panch jun ase. Aji toh uthai dibo. Chalo, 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 chalo. Moikhan dhuribole jabo ta. Kote pa? Moi aji te ki kura? Chalo. Chalo. Nai, moi najabo. Kira chalo, kira nohoi, man. Nai, nai, moi najabo. Chalo, ahibi na. Etia bhat khurabo to. Nai koa. Ai, please, ena nokoribi na. Nai, moi ena la manu nohoi de. Ai, kon nohoi. Etia bhat 1 second man nalobo. Bhat khurai ahibo to, ekko nohoi to. Nai, nai. Kun rukha ase? Ahibi, ahibi, loi jabo. Nai koa, sorom nai tokan. Nai, moi najabo. Ahibi, ahibi, ahibi. Nai. Etia ahibo to. Bhat ahi jabo. Nai, nai, hoi jabo. Nai koa, sorom nai tokan ha. Ahibi, ahibi. Nai. Aya. Nai, nai, hoi na. Oi. Moi najabo koa. Chalo, chalo, gari loi ahibo. Loi jabo. Nai, nai, nai. Ki hoise koa? Apni yate ekla ki kuri thaka aro? Moi didi ahibo karne tai ke rukhi thakisile. Taikhan nai, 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 thamani kurise. Oi, moi pahunchai dibo. Nai, nai, hoi jabo, moi ekla kuri. Ai, ya, moi pahunchai dibo. Moi yate para jai jabo de. Thik ase, hoile apni la number dibi na moike. Ki kuribole? Ai, kam thakibo to. Dibi, moi likhi dibo. La. Acha, thank you. De, good night. Night. Hello. Hello, Mary, ki kuri ase? Etia uthi na ghor bahar te eni buhi thaka. Etu na, jabole karne bishi thanks de. Oh, sabi, apni jabole eko jokhom sokhom pa nai na? Nai, eko jokhom pa nai. Acha, to aji kote bi jabo nai? Aji bazar te jabo pare, saman olop lobole ase. Acha, to moi bi bazar olabo nisina ase, etu karne time paise koile moi log kuribo. Acha, try kuribo. Kene ase? Bhale ase to. Bhale ase. Bhale ase. Hoi, bhale ase. Etu logote. Acha. Lage sabi anibi. Kene ase? Lage ase, loi lobi. Loi lo de. তুমি মাঝখানে কোত্থেকে আইতাছো? চেহারা দেখাইতে লাগে। Oh, malik. Malik. Tax tu dibi na. Thik ase. O malik. Ki hoise na? Tax to dibi. Etia bi dise to, ki la tax? Etu to ami najane. Ami to alag ase to. Dibi puisa to. Hey, malik. Ki hoise? Aji bi tax lobole ahise de. Aya, etia bi duijon manu ke dise. Apni khan toh eman kile tax mangi ase? Nai, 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 etu alag khan ase. Moikhan toh nija jaga la union khan la tax ase. Ajikali Mon te bi bishi gorom hoi jai ase na? Oh ya, nakobi. Bohibole napare. So, kale toh, apni bi bazar te log kuribo karone moi jaisile, apni alag mota ekjon log dikhise na. To mane, sorom lagi na jaise moi toh. Aru apni toh gussa bi lagise? Gussa bi olop lagise, aru sorom laga para jai jaise toh. Alag mota log apni dikhise etu karne. Aya, etu toh moi la real brother ase toh. Brother ase ta? Brother. Oh. Hosa bi etu chokri toh apni la real brother ase? Hoi toh. Etu moi la real brother ase toh. Tui moi la boyfriend ase bhabishe ni? Hoi, olop ena bi bhabishe etu karne. Etu aji moi yate mata toh apni ke bi moi olop din sai ase na, etu karne apni bi kina ase na, single na, na relationship te ase na koina, etu bi hudibole mon thakise moi la mon la kotha khan na. Hoi, moi single hi ase, hoile bi etia toh acha toh kobo naparibo, hoile time hi rukhibo. nongken velak ye nang ja. Yeng yen na me peng pu seng sep ju peng ki. Tem ta bu hang mo ye nang. He pui nau ya mai bu no. Among jang me sa chi nang sa ha. Kalang nang mu ata mong lau mong lau. Tau tai lang nang kem pu dok pai dok pai. Kalang nang mu ata. Kalang nang mu ata. Nang cheng sa ha dei. Si bu seling matau nang tai ngo wan te. Wang mai pa ye nap nang ngoi. Muk lang ye ngoi nyak nyu lin. Nang tai wan te tau wang a ba cha. Kalang nang mu ata mong lau mong lau. Tau tai lang nang kem pu dok pai dok pai. Kalang nang mu ata. Kalang nang mu ata. Kalang nang mu ata mong lau mong lau. Tau tai lang nang kem pu dok pai dok pai. Kalang nang mu ata. Kalang nang mu ata. Grocery la saman toh apni pathaise na nai koa? Patha toh pathaise. Hoile bi gari khan para toh enia la bhari saman toh aro na bukhibo koi ase o. Kile hoile apni bi jani ase. Moi la rasta toh kiman biya ase na. Etu karne aro na bukhibo koi ase. As, hosa ase. Moikhan la jaga te toh rasta tak toh bhal hoile bhal thakisile. Etu toh apni la bacha ase na? Hoi. Tai moi la first wala swali ase. Aru tai moi kote jai eneka tai bi moi la piche te eneka berai. Hoi, etu toh bacha khan la niyom ase. Ma baba ke morom pra bacha khan toh eneka ase toh. Moi la bacha bi eneka ase. To aji toh kote jabo plan kuri ase? Ki kuribo? Aji toh din bi biya ase. Kote jabo? Ghor te buhi thakibo. Eko nohoi, eko nohoi, aunty, uthai lobo, eko nohoi. Eko nohoi, aunty, moi uthai lobo. Aya, iman bhal de, iman bhal bacha ase. Acha, bacha, apni la naam tu ki ase? Ayo. To ki kuri ase? Kitab puri ase? Pura to khatam hoise, hoile bi alak job pa nai. Choto moto dukan khuli na thakisile, tax collection bi bishi hoina dukan bi khatam hoi jabo ase. Hoile bi upai nai, dukan te buhibole olai jai. Moi ke bi ekta dangor chokra ekta ase. Enaka puri khatam hoi kena he buha. Eko nokori kena. Etia bi tai koto olai jaise. To enaka olai jabo, khora ahibo, tai ma moi jun osor te enaka he buhi ase, eko nokori kena. To etu apni laga swali bi tai chutu mutu business kuri na dukan khuli kena enaka buhi ase. Koa hunile moi bi bishi khushi paise. Ekta business ke tu dimag to bishi thar hoi thakibo. Etu para moi bhabna to moi laga bacha bi puri khatam hoi na eko nokori na buhi ase. Tai bi puri khatam hoi enaka enaka chutu mutu business kurina buhi ase. To moi bhabna to etu Ayung aro moi laga bacha Apai, tai duijun hi milai dile bi kinaka, tai duijun mili kena ekta chutu mutu business hoile bi shuru kuri dibole karne. Etu tu moi kinaka kobo? Malik ke koi sabi. Ayung, apni tu kina bhabna kuribo na? Sai sabo. Apai, baba para apni ke ekta kotha kobo. Bhal para huni. Time para tu ama khan ke nurukhe. Jai thakibo time tu. Etu karne etia apni bi dangor hoi jaise. Apni laga ma moi jun tu apni logot tu hodai thakibole nohoi. Buri bura hoi jaise, muri jabo. Etu karne kiba kibi ekta tu kuribole bhabna kuribi. Aro shadi bi kuribi. Aji yate apni la ma laga shadi ni laga bacha tai duijun ahise. Tumi manu bhal biya tu moi eni dikhi loi, moi jani. Etu karne moi bishi khushi pai na sai thakise etu bacha ke. Niyam siyam bishi bhal ase. Aji yate apni ma moikhan, tai ma moikhan yate cha sa khaise, cup sap uthai loi jai kena sapha kurise, eneka niyam tu moi ekbar te jani loi. Etu karne etu bacha la niyam siyam bishi bhal para dikhise. Etu para etu bacha logote shadi kuri dibole mon ase moi tu. Apni duijun shadi kuri kena chutu mutu business hoile bi, ki hoile bi, apni ma moi jun jinda thaka time te moi para kiba ekta kam tu business hoile bi kuri dibole mon ase. Etu karne moi jai kena etu bacha ke bi aro tai laga ghor manu khan ke bi moi kotha sotha tu moi koi dibo. Etu karne apni duijun thakibi. Moi etu bacha ke bishi pasand pai kena saise. Aya, morom te tu etu nohoi to. Tai kun ke morom kore, etu tu tai nijor hi choose kori dibi na. Etu ami duijun kobole kam hi nai. Nai, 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 nai. Ami la bacha ase, ami ki koise, tate berabo. Apni buji ase na? Oh, dukan te chari dibi na to. Ai, eku nohoi aro. Eku nohoi aro. Thank you, thank you, eku nohoi. De. Thank you. Bhai, aji to alag sakal dikhi ase to. Olop khushi pai na dikhi ase, ki howa? Hoi. Etu ekta maiki to kali moi la birthday hola nam te ami ke ekta gift pathai ase koise. To dia hi nohoi na, tai para hi loina ghor te pohonchai dibo koise sam te. To khushi te khushi nohobo. Aro etu bi kun? Oh, hoi. Etu moi apni ke bi bhal para share kura nai na. Moi olop deri morom kuri thaka manu toh alag ase. Hoile bi moi la baba para tai la suku te kun manu bhal ase, tai para aro etu ekta choose kuri dina ase ami karne. Toh tai para tai logote kotha koi dibole mon moi ke. Aro shadi bi utu maiki ke kuri dibole mon baba toh. Etu karne moi olop deri morom kura manu alag ase. Aro baba para choose kura manu bi kena reject nakore na. Etu karne moi toh ekta tension te phasi na ase etia bi. Sabi bhai, moikhan niju la life partner choose kura tu na, asani nohoi. Olop bishi study kuribo lage. Kile koile apni nimura tak, tai nimura tak tu eki logote thakibole ase tu na. Sabi, baba ba choose kura maiki apni ke morom kuri ase na nai, etu bi ekbar study kuribo lage. Kile koile baba tu hodai thakibole nohoi, aro hodai apni duijon ke hi khilai thakibole, sai thakibole nohoi to. Baba tu hoile jinda thakise koile pura hoi jabo. To apni duijon ba khilabole la time ahibo. Aru jodi muri jaise koile, baba ba khushi pai kena shadi kuribole dibo. Apni duijon tu khushi napai, morom nokore. To apni duijon baba nathaka time te kiman sal aro thakibo eki logote? Aro apni ba morom kura maiki, apni duijon tu ekdam khushi pai kena ahi kena ghor te anibo. To etu maiki pra ama baba taijon ke morom kuribo na nai, etu bi ekbar study kuribo lage. Kile koile ajikali la maiki khan kunba dikhi thake, eman khushi pai kena ahibo duijon tu, matlab kotha kotha. To ama baba tu bura buri hoi jabo, to maiki tu aro alchi hoi jabo sabole karne, hat pa khelabole la lagibo, ghumabole bi bukhi na loi jabo lagibo, tate alchi hoi jabo. To tate morom kuribole la manu hobo na nai, etu bi ekbar study kuribo lage. Hoi, niju la baba ba tu niju la bacha biya kuribole tu bhabna tu nokuribo. To baba ba bi bhal maiki tu choose kuri thakibo. To apni bi olop din rukhi kena ekbar sai sabi. Matlab tai ba bi apni ke morom kuribo na nai, morom kuri ase na nai na, etu ekbar sai sabi. To apni ke bi morom kuri ase koile to etu tu bhal hi ase. Kile koile moi kobole mon ja tu na, niju la life partner choose kura tu khali ekjon manu ke ekla morom kura kitia bi nasabi. Sab ke morom kuribo lage. Apni ke bi, ghor manu ke, dada didi khan ke, bhai bhoni khan ke bi na, sab ke support kuribole, sab ke morom kuribole la manu tu sabi. Morom kuribole tu na, apni la opor te ase. To olop din rukhi kena enika baba ba khushi ba maiki bi kinika ase, aro apni life te kinika thakile hobo, mane apni bi study kuribi. Etia apni kowa toh sob toh hosa ase. Moi bi bishi bar bhabna kore, aro tension bi ahe. Kile koile deri para morom kuri thaka manu tai alag ase. Aro moi expect kura nai baba para moi karne enia ekta choose kuri dibo koina. To hoile bi tai para choose kura manu bi toh moi la chuku te bi biya toh nohoi. Aro moi jun phone te hodai conversation thake. Aro practically tai moi ke morom bi eman dikhai ase, maiki toh. Etu karne moi poila para morom kura maiki ke etu bi moi koi dia nai. Kinika etu koile hobo, aro kuntu loile hobo koina ami bishi mon dukh te ase. Hoile bi. Hey, pai na, ajikali moikhan la generation tu na, morom ekla para nuchulibo, aro sundur tu aste aste ni harai jabole ase de. Hoile bi na, dimag wala sabi. Etu dimag wala na, etu right mindset thakile he lifetime investment hobole ase de. Acha, to apni bi dimag wala loise hola? Ami loa nai to, hoile bi dimag thaka wala sai ase moi bi. Itu? Etu kowa ro. Tai kun ke morom kore, etu toh tai nijor ke choose kori dibi na, etu ami duijon kobole kam hi nai. Nai, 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 nai. Ami la bacha ase, ami ki koise, yate berabo. Apni buji ase na? Calling is either switched off or not reachable at the moment. Please try later. Calling is either switched off or not reachable at the moment. Please try later. Thik ase, apni la phone tu call kurile bi switch off kuri dibo. Hoi. Jua kali rasta te giri na bhangai jaise moi la phone tu. Etu karne repairing kuribole moi la friend Ahit la dukan te chai dise. Sabi na, apni tu kile iman careless ase o? Eno janibi, ki kuribo matise? Sabi, moi jun iman time para morom kurina ahishe. Enika deri thakile bi biya time ahi jai. Etu karne moi duijun mili kena chutu mutu hoile bi business start kuribo mon ase. Etu karne ama baba ke koina moi duijun ekta hoi jabo mon ase. Etu toh ami bi mon jai hobo na. Life te apni nishina manu para moi bi bishi khushi pai ase. Aro life te kun log paile bi, ki la situation ahile bi, apni ke choose kuribo koina moi toh ena thaka ase. Hoile bi. Hoile bi ki? Apni moi ke morom nakuri na? Apni ke moi etu kotha kobole bi mon nai. Hoile bi, moi la ama baba para moi karne toh alag maiki ekta choose kuri dina ase. Ha? Apni moi ke iman dangor kotha chupai thakishe? Mary, moi jun kiman time waste kurina morom kurina ahile bi, moi jun la kismat te nai hobo. Ekjun ke biya napai na, ena nijor nijor rasta jai jabo. Aro na, thank you so much. Olop din hoile bi apni moi ke khushi kuri dia karne. I love you, Mary. tsünü nyakhi nyayang phei, yamai phei hangke yan okha.